may pag ganun. Dance, dance. Pata. Galing. Gigil pa, gigil, gigil, gigil pa, gigil, gigil. Gigil, gigil, gigil. Gigil, gigil. Uy! Oh. Hoy. Iba naman, ibang step naman. Oh, yan naman, iba naman. Uy, galing oh. Di ba? O, ay, pagiling-giling pa ng puwet niya. May ikot-ikot pa, ha? Tama na. Galing. Galing ah. Ayun, o. Ganyan mo yung kamay. Oh, iba naman, iba. Ibang step naman. Ice cream yan. Thank you for the ice cream, so good. Wow, delicious strawberry. Ice cream yummy. Ganyan mo yung kamay niya. Nasa ulo. Ice cream yummy. Dance na dance. Dali na, dance na. Ayan o. Ice cream good. Ice cream good. Ice cream good. Ice cream yummy. Good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Iba naman, iba naman. Salamin, salamin naman. Kaurasan mo na ito, ma? Isa nung sinura mo? Hindi ko yung palalambutin masyado. Nadudurog din pag sobrang lambot. Na-try mo na? Sa anong luto? Kahit yun sa baboy. Ayaw mo nun? Ganun nga gusto mo? Ay, nadudurog naman. At least mabisa. Tipid pati sa gas. Mabilis lang talaga. Hindi kagaya dati 2 oras. Puyit. Mahiwagang salamin. Ibang step naman. Bebel mo yung cellphone mo pa. Salamin, salamin, salamin. Andun sa bagong short niya, bro. Ata, ata. Ayan na, ayan na. Ayun na. Kuryapin. Ayos yan. Ayos ka daw. Ayos. Ay, May kinukuha pa ako, oh. ayan, wala na, wala na. O, yan na, sa'yo na, dance na. Yan na. Hindi pa na, babe. Okay na.
Yan. Oh, yan naman, bida ang saya. Ganyan pa naman gusto. Walang makakagad sa suwebe. Anong sayaw yan? Hindi ko makita. Aba, ang galing yan. Per hour? Pasakan yung experience. Meron yan experience. Galing nga, dali na, dance na. Mida!